Sisimiuni coronavirusertut amerlasoorsuujunnaarmata corona tunilluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit ippassaq qasukkaamineqarput. Innuttaasut qanermut assiaquteqartariaarupput, inuillu ataatsimoorsinnaasut amerlanerpaamik 20-unissaat atorunnaarsinneqarluni. Tamannalu Taseraliup pisortaata tusaramiuk nuannaarpoq. Massakkut taamatut nalunaartoqariarmat. Wow, iluaallak. Sisimiut nunaqarfiisa ilaanni Sarfannguani igalaamerngit atorlugit illuaraasaliortoq Qanorup naalernerani aamma takusaqarfigisinnaassavarsi. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit Nuummi Illorsuaq timersortarfimmi nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnerat pisortatigoortumik aatsaaginnaq arfineq-marlunngorluinnartoq aallartippoq. Partiip ukiuni tullerni pingasuni suliariumasai ataatsimeersuarnermi sapaatiuppat tungaanut pisumip oqaluuserineqassapput. Partiip siulittaasua Múte Bourup Egede maannamut kisiartaalluni siulittaasutut qinigassanngortippoq. Unammillerneqarnissaminulli piareersimavoq. Piareersimaffigivara. Ataatsimeersuarnerup tassa periarfissaasa ilaat. Aamma partiip angisooq Inuit Ataqatigiit tassaavoq aamma assigiinngisitaarnermut nukeqarluni tunngaveqartoq. Tassali kisianni uanga piareersimanera taanna naqissuseqqissavara. Partiimi siuttuunermi alloriarnerup tullia suli annerusumik angusaqarnissamik siunnerfiusoq aatsaat aallartimmat. Politikkikkut siulittaasup tullia Aqqaluaq Biilmann Egede siulittaasup tulliatut atuutiinnarusulluni sassaqqinniarluni oqarpoq. Taanna aamma maanna tikillugu suli unammillerneqanngilaq. Partiimut siulittaasunngorusunnginnini ima nassuiarpaa. Tassa Inuit Ataqatigiit siulittaasua, siulittaasup tullii aammalu siulersuisuuneri, ataatsimut suleqatigiillaqqissuugut, immitsinnut aporaaneq taanna pingaarnertut suliarineq ajorparput, suleqatigiinneq. Taamaammat tassa ukua issiaviit inittalersorneqariarpata, taakkua holditut suleqatigiitissaapput ataatsimoortutut aammalu pingaarnerpaaq taakku suliassaat tassaasarmat innuttaasut atigaasut qanoq ilisamik pitsaanerpaanngortinnissaannut anguniagaqarneq. Taannaavorlu isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit ulloq manna tikillugu nukittoqqutsigalugulu ataatsimoorfigigaat. Partiimi aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullia Agathe Fontain atuuffimminik paarsiinnarusunnerluni suli isumaliutigaa. Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen atuuffimmut tassunga perusulluni avammut nalunaareerpoq. Agathe Fontainip sassaqqinnissaminnut aalajangernissani aqagu iteruni paasinarsiumaartoq oqaatigaa. Tassa taanna oqarnittut taanna nalilersorpara suli aamma Aaja nalunngilara sullarissuusoq aamma, taamaammat piukkunnartorujussuuvoq. Taava kisianni uanga nalilersuutikka imaassinnaavoq Aajaminngaanniit allaanerusut, allaanerusimappatalu taannalu angorusukkukku taanna isumaqarpunga ataatsimeersuartunut amerliunneqarsinnaasariaqartoq. Illit Aajamut suna allaanerussutigissagakku tassunga sassaqqissagaluaruit? Tassa uanga ataqatigiissaarissutut ingerlareernikuuvunga tassanilu aamma soorlu immikkoortaqarfinnut nunaqarfinnullu angalasareerlunga. Tassani aamma maluginiartarpakka soorunami peqatigiiffigut qanoruku inissisimasut sunaana pingaartikkaat, sunaana pisariaqartikkaat. Qanoq ajukkutinngitsigiviuk sassaqqinnissarnut? Imminut tatigisorujussuuvunga. Taavalu toqqaannartumik Nuummi timersortarfimmut attaveqassaagut. Suleqaterput Andreas Wiele Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarnera aallarteqqammerpoq. Andreasi, massakkut susoqarpa? Tassa massakkut ataatsimeersuariat unnukkorsiorsinnarlutik maanga timersortarfimmut uteqqipput. Taava tununni takusinnaasassitut aallartinnissaminut piareersarput. Aallartitsisussoorlu Kuka Fleischer taanna qullermik ikitsissooq. Tassa massakkut tusaasinnaasakka malillugit tikilluaqqusineq aallartippoq. Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarnerani suut aalajangiiffigineqassappat? Tassa immikkoortortaqarfiit maani peqataatitaat 70 tungaannoorput. Taakkulu tassa inuit 70 tungaanut kisianni immikkoortortaqarfiit taama amerlatiginngillat taava. Uani aalajangiiffigisassat tassaapput immikkoortortaqarfiit siunnersuutaat 30-ninngaanniit amerlanerulaartut. Soorlu assersuutigalugu Nuummiut Paamiormiullu immikkoortortaqarfiit naalakkersuinikkut aalajangiinerni peqataatinneqarnerunissaat taavalu saqqummilaarnerunissaat taanna angorusuppaa, taamaattumik isummerfigisassatut siunnersuutiginikuullugu. Taava soorlu nalunngilarput mittarfissuit maanna sanaartorneqarput. Taamaalilluni aamma Kangerlussuarmi mittarfissaq, immaqaluunniit Kangerlussuarmi mittarfik, Kangerlussuullu illoqarfia. Siunissami qanoq atorneqassanersoq, kalaallinit taavalu illersornissakkut qanoq atorneqassanersoq aamma Sisimiuni Inuit Ataqatigiit immikkoortortaqarfiat paaserusuppaa. Mittarfinniiginnarluta Naalakkersuisut siuliisa mittarfeeqqat, suluusilanik mittarfeeqqat illoqarfinni assigiinngitsuni qanoq pineqassanersut, immaqaluunniit Naalakkersuisut siuliisa pilersaarutiginikuuaat mittarfeeqqanik sanaartornissaq. Taava massakkut Qeqertarsuarmi Inuit Ataqatigiit isummerfigisassatut maani siunnersuutigivaat Kangaatsiami, Qasigiannguani Qeqertarsuarmilu mittarfeeqqat qanoq isummerfigineqassanersut Inuit Ataqatigiit tungaanninngaanniit. Aap, tassa siulittaasumut, siulittaasullu tulliinut marlunnut taakkununnga qinersinissaq qanoq pissanganartigiva? Aatsaannguaq ilanngutassiami takusatsitut Mutsi maannamut suli unammillerneqanngilaq. Aamma Aqqalu aamma taamatut suli maannamut unammillerneqanngilaq. Taamaattumik taakkua pissanganassusaat annikinneruvoq, unali aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullia maannamut Agathe Fontain suli nalornisoq uani takuarput. Kisianni Aaja Chemnitz Larsen Folketingimut ilaasortaq nalorninngilluinnarluni sassareerpoq. Taamaattumik aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullinngorniuttoqarsinnaavoq, taava aamma nalunaqaaq sapaatiup tungaanut suli siulittaasumut imminut piukkuttumik sassartoqarsinnaavoq, taamaattumik sapaatiup tungaanut siulittaasunngorusuttumi suli sassartoqarsinnaavoq. Aap, Andreas Wiele, qujanaq paasissutissiinerni. Siumumi qinikkat Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut atatillugu alloriarnissat tullinnguuttut pillugit Qooqquni kissarnersiornermik taallugu aqagumiit ulluni pingasuni isumasioqatigiissapput. Politikkikkut suliniutit killiffisiorneqassapput, anguniakkat aamma kommunit killiffii eqqartorneqassapput, kiisalu alloriaqqinnissat tullinnguuttut pingaarnersiorneqassapput, Siumumiit taama nalunaaruteqarput. Allaffimmi maani Siumukkut allattoqarfiani Qooqqunukarnissaq sioqqullugu ulappupput. Nuna tamakkerlugumi Inatsisartuni qinikkat kommunini gruppini siulittaasut Folketingimi ilaasortaq borgmesteri siulersuisuunerillu iliuusissat pillugit isumasioqatigiinnissamut aggersarneqarput. Siumukkut qinersinermi kingullermi naalakkersuinikkut aquttuunertik Inuit Ataqatigiinnut annaavaat. Partiillu annersaattut ukiorpassuarni inissisimanertik taamaalillutik annaallugu. Siumut aamma siorna ataatsimeersuaramik siulittaasortik taarserpaat. Saniatigullu Siumumi annertuumik avissaartuunerit pisartut aqqusaarneqartarlutik. Taamaattumik Siumup tunngaviinik inuiaqatigiit nalornissuteqarunnaarnissaat qanoq anguneqarsinnaanersoq isumasioqatigiinnermi samminiarpaat. Ila politikkikkut Siumup inissisimaffia aammalu oqaluttuarisaanermi Siumut siuttuujuartarsimavoq, massakkut inissisimaffip allaavoq, aamma taanna pitsaasumik atorneqarnissaanut siunnerfiit assigiinngitsut ingerlatsissaavagut. Aammalu kikkulluunniit inuit suleqatigiit kiinerlutik imminnut naapinnissaminnut periarfissaqaraangamik nukissaq annerujussuaq pigisarpaat. Taamaammat kissarnersiornermi taasimasarput tamakkuninnga tamanna aallaaveqarpoq, aammalu ilutsinni pisarsimasut soorunami qulequttat tamaasa oqallisigisassaavagut, Siumut tassaammat politikkikkut inissisimaffimmi aamma allornerpassuarni siuttuusarsimasoq. Taamaammat akisussaaffeqarluta qulequttat nuannersut nuanniitsullu tamaasa qaqittartissaassavagut. Ataatsimoorlunilu siunnerfeqatigiinnissamik anguniagaqarneq isumaqanngilaq Siumumi ilaasortat allanik isummersoqqusaajunnaartut. Sulilu tamanna pisinnaatitaaffiusoq Siumumi politikkikkut siulittaasup tulliata oqaatigaa. Nuummi otsertartoq nuannaarutigissagunaqisaminnik 200.000 koruuningajannik eqquivoq. Danske Spil tallimanngornermi tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Aningaasarpassuarnik eqquisup unamminerit 21 100 koruuneerluni eqqoriarsimavai, katillugillu 196.710 koruuninnalluni. Amerlasuunik eqquisitsikkajuppugut, taamali amerlatigisunik eqquineq qaqutigoorpoq. Unammisunittaaq timersuutinillu taama amerlatigisunik eqquiniaaneq qaqutigoortorujussuuvoq. Danske Spillimi oddserluni eqquiniaassutissaanik suliaqartoq Daniel Jensen oqarpoq. Nunatsinni coronamik tunillatsissimasut ullumikkut paasineqartut 13-iupput. Aqqanillit Nuummiittut marluk Sisimiuniillutik. Nuummi coronaviruseqartut amerliartuinnarlutik taamaalilluni 88-inngorput. Sisimiunilu tunillatsittut paasineqartut nutaat Nuummiit qanittukkut tikissimasut Nuummiinnerminnilu tunillatsissimasinnaasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Sisimiuni coronaviruseqartut katillugit maannakkut aqqaniliupput. Avannaata Kommuniani ataaseq, kommunini allani tunillatsissimasoqanngilaq. Nuummi coronavirusertut amerliartuinnartut Sisimiuni amerlasoorsuujunnaarmata corona tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit ippassaq unnukkut arfineq-pingasunut qasukkaamineqarput. Sisimiuni coronamut killilersuutit aggustip tallimaanili atuutilersinneqarput. Ippassarmiit innuttaasut Qanermut assiaquteqartariaarupput, inuillu ataatsimoorsinnaasut amerlanerpaamik 20-unissaat atorunnaarsinneqarluni. Tamannalu oqiliallannartuusoq Sisimiormiut isumaqarput. Taseralimmut iserluni nuannaartunnguaqarpoq. Nuan. Taseraliup kaffianut iserluni inuit Qanermut assiaquteqanngitsut takussaapput. Sisimiuni corona pillugu killilersuutit sukannernerugallarmata Taseralimmut isertartut ikileriangaatsiarsimapput. Juulip naalerneraninngaanniit aggustip tamaat septembarip maanga tungaanut ajornartorsiungaatsiarnikuulluta misigisimalluta isertoqassanata. Taseralillu aamma pisoqarfiugami soqarpiaavian imaluunniit oqarsinnaapajaarpugut soqarani, saqqummersitanik ingerlatsivugut. Kisianni annertunerusumik taakkua soqartannginnera assorujussuaq malugeqqavarput. Sisimiuni Qanermut assiaqutit atornissaat ippassaq piumasaqaataajunnaarpoq. Tamannalu Taseraliup pisortaata tusaramiuk nuannaariilissimavoq. Massakkut taamatut nalunaartoqariarmat. Wow, iluaallak. Tassa imaappoq. Iliuuserisinnaasagut massakkut tuaviortumik eqqartorlugit aallartereerpagut. Nå, susussaagut unnugu, imaattoq. Tallimanngornikkut qaammat ataasiarluni tallimanngorneq ataaseq atortarami Arctic Sound allallu makkua nipilersortartut nammineq piumassuusertut naapertorlugu maaniittartut katersuutissinnaaneri. Taakkua tamarmik sukkaterpaamik eqqartupallappagut. Illoqarfimmukariarutta Sisimiuni innuttaasut aamma oqiliallassimaarput. Oqiliallannaq. Qanermut assiaqutit aggustip tallimaanili atornissaat piumasaqaataalerput. Oqiliallannarpoq aamma sivisuumik Qanermut assiaqutit atornikooriaratsigit utoqqasaanngorlutalu issanngunartarnermik. Sulili mianersorfissaqarnerarpaa. Tusartarlugu suli nassaartoqartartoq ila suli mianersorfissaqarpoq. Mianersoqqissaanngikkutta tassa aamma aallarteqqeriaannaasutut isumaqarpunga. Naapitatta ilaasa killilersuutit qasukkaaminneqarnerat siusippallaarsoraa. Uatsilaajussaagaluartoq pissutigalugu suli. Taavalu mundbindit suli atornissaat kissaatiginaraluarpoq. Delta variantiugami imaassinnaagami ikiligaluarlutik amerleqqittut. Inuit katersuussinnaasut amerlanerpaamik 20-usussaanerat atorunnaarsinneqarmat neriniartarfiliapallassimavoq. Neriniartarfimmut neriartoreerpoq. Naak killilersuutit qasukkaarminneqarnerat ajorinngikkaluarlugu Dorthe Katrine Olsen sissuerpoq. Suu, suli sissuernarpoq ilaa nalunarnermut corona takkuteriasaaqqinnersoq, katannersoq, suli atassanersoq, suli atorusunnarpoq maski, soorlu suli ajortuliorluni maski peermat. Taseralik inuppassuit katersuuffigisaannik sivitsortumik aaqqissuussisimanngitsoq unnummut open scenemik aaqqissuussissamaartoq pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Korea Avannarlermiut qaartartumik missilimik missileraallutik qimuttuitsuniit siullermeerlutik pingasunngormat aallartitsipput. Tamanna nunami nutaarsiassaqartitsiviup KCNA-p ippassaq nalunaarutigaa. Nutaarsiassaqartitsiviup saqqummiussaa naapertorlugu missili 800 kilometerisut isorartutigisumik ingerlaareerluni Korea Avannarliup kangimut kippasissortaani imartamut uppoq. Tamanna Naalagaaffiit Peqatigiit sillimaniarnermut siunnersuisoqatigiivisa aarlerinartutut nalileramikku ippassaq sisamanngornermi ataatsimiissutigipallakkaat Al Jazeerap allaaseraa. Amerikap kippasinnerusortaani panernersuaqarnera pissutigalugu orpippassuaqarfiit arlaqartut ikuallarujussuarput. Nunarsuarmilu orpiit anginersaat Californiami orpippassuit ikuallanneranni ikuallagussaanissaminut aarlerinartorsiulersinnaammata tippinik aluminiumik sanaajusumik ikuallassinnaanngitsunik poortorneqarput. Orpiit pineqartut sequoianik taaguuteqarput pisoqarujussuullutillu. Orpippassuaqarfimmi tassani nunarsuarmi orpiit anginerit tallimat ilaat ipput. Taakkununnga ilaavoq orpik General Shermanimik atilik, taannalu nunarsuarmi orpiit anginersaattut naatsorsuutigineqartarpoq. Boliviami arnat qaqqasiortartoqatigiit Cholitas Climbersimik taagortut nunallu inuiinit Aymarameersut qaqqaq 5890 meterisut portutigisoq Huayna Potosi qaqeriarlugu qaqqap qaani arsaapput. Qaqqasiortartoqatigiit 2015-imi pilersinneqarput. Qaqqallu qaava apigaluartoq aamma inuiattut atissatik oqimaappasissut atoraluarlugit minutsini 20-ni arsaatereernerminni qiimasaaqaat. Les hemos prometido jugar segundo partido, ya lo hemos realizado. Qujamasoqaagut, neriorsuinerput malillugu maani qaqqap qaani aappassaanik unammivugut, naammasseqqammillutalu nuannaaqaagut. ¡Que viva las cholitas escaladoras! Sisimiut nunaqarfiisa ilaanni Sarfannguani igalaamerngit atorlugit illuaraasaliortoqarpoq. Sarfannguit UNESCO-mi nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassat allattorsimaffianut ilaavoq. Tamannalu peqqutigalugu illuaraasaliortoqarpoq. Suleqatitta illuaraasaliaq Sarfannguanut alakkarpaa. Sarfannguanut tikilluni alutornartumik suliaqartoqartoq arajutsisassaanngilaq. Igalaamerngit sikutut isikkullit illuaraasaliarineqarput. To see the reflections of the Ukiup nikerarneranni igalaamerngit aqqutigalugit qinngorneri allanngorneri takuneqarsinnaapput, soorlu seqinnertumi igalaamerngit akimorlugit qanoq qinngorneqalernersut, apigaangat qanoq taarnerulertarnersut, qaammat imissigaangat affaannanngoraangat allanngoraannavipput, pinngortitami pisartut assigalugit illuaraasap qinngorneri allanngoraannavissapput. Sarfannguit UNESCO-mut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanut allattorsimaffimmiippoq. Illuaraasaq Sarfannguit kujatinnguani Saqqarlernut Ikertuumullu isikkiveqartoq UNESCO suleqatigalugu suliarineqarpoq. Nuanneq pisariulaaq pissanganaq. So I'm making this pavilion in collaboration with the UNESCO. Now when UNESCO Sarfannguani illuaraasaliornissamut suliarinnittussarsiuussinikuuvoq, taakku suleqatigalugit illuaraasaq suliarivarput. Sarfannguit alapernaaffigineqarnerulernissaa oqaluttualiorfigineqarnissaalu pillugit illuaraasaliornissatsinnut aalajangernikuu-vugut. Chloe Andersen Sarfannguarmiu illuaraasaliortumut ikiuuppoq. Tassa ilikkariartorninni suna tamaat suliarisinnaasaat ingerlassinnaanngorpara, taamaallaat taanna uuttortaani kisiat misilinngilara. Illuaraasami igalaamerngit qummut 35 40-lluunniit missaanniittut qaleriiaarlugit portussusilerneqassaaq. So I decided to work with a meeting between the solid rock. Ujaqqatninngusuut igalaamerngillu naapinnerannut tunngasut sanassallugit aalajangersimavunga. Ujaqqatninngusuujupput pissaaneqarlutillu akerlianilli igalaamineq aserujasuulluni. Suliarineralu taanna aallartiffigaara, taakku aallaavigalugit titartaaneq aallartippoq. Illuaraasaliaq tallimanngorpat sapaatip akunnerata naaneraniluunniit naammassereerusullugu Konstantini Chloelu ulapipput. Naammassipallu neriuutigaat alakkarneqarluarumaartoq. And will be open for everyone in the village to Nunaqarfimmi najugalinnut atorneqarsinnaanngorlugu ammassaaq, soorunami aamma avataaniit aamma takornariartunut. Pinngortitamut ilaaginnarpoq tamanut ammasoq. Neriuppunga alakkallattaarneqartassasoq nuannarineqarlunilu kusanartorujussuussagami naammassiguni. Konstantin Ikonomidis svenskiuvoq illuliassanik titartaasartoq nunatsinnilu suliaqartartuulluni. Illuliassanik titartaasarnermini eqqumiitsuliorneq ilisimatusarnerlu aallaavigisarpai. Silallu pissusii sakkortusinnaasut immikkut soqutigisaralugit. Qanoruumiit aallakaatitsinerput naanialissavarput. Qanoroorli naatinnagu KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatitassamut qilanaartuusiilaassaagut. Aallakaatitassiaq Ikuma unnummut aallakaateqqaarneqassaaq. Tassani kulturitsinnut attuumassutillit qanga ullutsinnilu pisimasut pillugit nalorsitsaarutit aliikkusersuutigineqassapput nipilersortoqartassallunilu. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.